Madam Mayer, ou la di, ou la di antann pétèt le Mayer. Navé mésyé Mayer, madam Mayer. Mésyé Mayer té dirèktèr. Ankor la, sa ? Sa, moin la fini mor, sa. Voilà. Pi, bin, té fé la malis èk moin, lapré-midi la. Sé pa li té yèm pa moin, mé li koné pa, in. Marmay, ou koné, dan la klas. La touzour, lot i fé, li néna in van. Té di, fout le kou d'pèt la, i pèt. Ouais, ouais. Mé toultan, li té di moin, sé moin mèm ke la fé. Ah bon, dakor. Mèm ke lé pa moin, sé moin. Ah ouais, dakor. Mé la, akoz li té yèm pa ou, alor ? Bin, biensir, li té yèm pa moin. Épi, ou koné kosa li té fé èk moin, kan té a 3 zèr, rékréasion, ouais, li mèt amoin pini dan kabiné, bann kabiné avèk gro trou konmsa, lontan. Ouais, ouais. Mé moin té gingn pa di mon momon. Ah, dakor. É sa, ou regrèt sa, sa i fé la mal aou ? Ah, sa fé mal amoin, sa. Ouais. Sa fé mal amoin ziska zordi, kan mi imazine sa, mi di, si moin la pa konèt lékol, moin la pa bien suiv, ouais, sé pa li mèm, parske moin té tro, koman i di sa, moin té tro pèrtirbé, parske a shak foi, moin mèm, li tap, anfin, li té fé in pé de tou. Ouais. É sa fé ke moin té dékourazé de lékol. Dan shak lékol, lavé son bèt noir, la. Lavé, donk la tonm si ou, koi. Ba oui. Moin té dékourazé de lékol. Ouais. Kan di amoin, i tir amoin, lé gars, bin, moin té kontan. Ah, dakor. Ah, ba oui. Mé bon, par rapor a sa, moin sra soulazé dan in sans. Mé solman, bin, moin la pèrd. Moin la konèt zis mon non. Konm i di, oh, mi la bouli in papié, mé moin mèm, alé fé in lèt ankor, i koné pèrsone, mé sa mi gingn pa. Bokou, sé vré ke bokou de moun, dan lépok la, la kit lékol bonèr, zot i regrèt. Ah, bin oui. É mi pans ke zot lavé poin de shoi. Mé non, mé parske li té inpoz azot de kit lékol, zistoman. Bin oui, bin voilà, té oblizé d'èt konmsa. Mé sété sa, la sèl shoz ke la mark amoin le plis, sété sa, konm i pans ke le kabiné ke li té mèt amoin dedan, zordi, konm mi imazine sa, mi di, pa posib, fé sa avèk in marmay. É ou la u lokazion de rekozé avèk sé prof la pli tar ? Non. Apré tousa, la kit La Saline, sa, mi koné pa ousa la parti, sa la parti, sa ki rès la. Mé moin, pou revnir anlèr, kan li té fé sa avèk moin, moin té di pa mon momon, parske mon momon la, kan ou té vien di ali kèlkin la fé aou tèl shoz, li di aou, biensir, té la fé dé shoz ki té pa bon. Li rod pa kisa i pèrd, kisa i gingn. Ou gingn le kou. Li té trap aou, li rint. Mé moin té pèr, mi di pa. Sé vré ke sété le problèm de pa mal dan tan lontan, in. Bin oui. Mé apré, in zour, zistoman, konm mi di aou, mon papa té ramenn amoin bor de mèr la. Alor, nou dé, mon papa, nou sort bor de mèr, li mont. Nou lavé in kamarad. Moin marsh li, in. Apré la, gazé, parti larmé kan li la grandi. Mé sé li, dizon, par li, mon momon, mon papa la konèt. Ouais. Kan li la vi mon papa, li mont èk moin, li sort bor de mèr, li di, ah, li di, té lé kontan, sa, li di, ton papa la amenn aou bor de mèr. Li di, madam Mayer pa gingn mèt aou pini dan kabiné, sa, li di. Ouais. Mé la, mon papa la konèt. Ah, dakor. Li di amoin, kosa i vé dir sa ? Mi oz pa di non pli. Mé li la rakont mon papa, li, koman té fé. Mé mon papa la arivé, la di momon. Ah. Li di, oui, li di, Hubert, li sa lékol, li di, tout laprémidi, li mèt Hubert pini dan kabiné. La, sé la mon momon i di amoin, sété. Li di, akoz ou la pa di amoin, in éspès kouyon, akoz ou la pa di amoin li fé sa, li di, ou na parti oir ali lékol laba. Ouais. Mé mi di, bin oui, bin momon, mi di, konm mi di aou, tap amoin. Bin moin té pèr di aou, moin oblizé de siporté. Demoun té fé malis èk moin, moin té di pa moin, ziska gran, moin té di pa kosa la fé amoin. Moin té gard le malis ke la fé, moin té port sa dan mon tèt, sa va. Non, parske si ou noré di, ou noré gingn le kou osi, gingn le kou, gingn le kou. Té konmsa. Té, in moun fé malis èk ou, di pa. Gard sa pou ou. Mé apré, kan li la koni, sété ali di amoin falé, moin la di, mé té tro tar. Té fini, té pasé, koi. Mé lavé bokou de malisié. Oui, mé dan tout le monn, sé vré ke dan tan lontan, lavé in pé de malis in pé partou. Ah oui, ah oui, lavé bokou. Mé sinon, sa, si nou revien isi anlèr, bon, ou la pa, parèy, le regré, sé pa avoir été a lékol lontan. Mé sinon sa, dan lansanm, ou la bien véki, ou la bien viv. Oui, si, si. Kan nou parl, si nou parl de maladi de mintnan, la nouritir ki manz de mintnan, tousa la, ou na in ti mo pou dir la dsi ? Parske lé vré, dan tan lontan, lavé, souvan nou antann demoun i di, manz patat èk la po, manz maniok èk la po, lé pa bon, lé isi, lé laba. Mé mintnan, lé revni a la mod osi, sa, demoun i èm bien manz patat, mé i trouv.